Musajik Babu Rahim. Babu Rahim. Musajik Babu Rahim, ya. Musajik Babu Rahim Batu Basa. Lah bakumpua bundo jo niniak mamak manjalin silaturahmi. Rundiang nan baiak kok batuka, maaf ambo mintak banyak-banyak, sambah jo simpuah manjalani. Di Musajik Babu Rahim, kito basuo malam kini. Nak suci lahia jo batin, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adat, dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakapuang. Aluran batang lah batitih. Walau talambek-talambek sangenek ambo, tapi lai sampai juo. Karano di hadapan wali nagari, Apak Jorong, di hadapan niniak mamak awak di nagari Batu Basa, di hadapan urang ampek kini, imam katibnyo, di hadapan kaum ibu, bundo kanduang jo anak mudonyo, jo puti bunsu, nan mudo ari budiman, paik pagaran kokoh. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Basyukur kito pado Tuhan, barsalawat kapado Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalam Ilahi, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lenggokan, bao manurun ka saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Niniak mamak, jamaah masjid, jo kaum ibu, barangkali kan ndak paralu awak bakatawon, ndak? Hah? Oh, paralu jo senek. Ambo lahia taun 49, ambo urang Kubu. Tapi Kubu Karambia, lain dakek kamari. Tingga di Padang. Ndak tamaik sekolah rakyat, lai sampai kelas 6 taun 63, tapi ndak sudah. Tapi Tuhan bacarito lain, 22 taun maaja di Unand. Dalam maaja di Unand, 12 taun maaja di UNP. Dalam maaja di UNP, maaja lo di Universitas Muhammadiyah Bukittinggi di flyover, hukum adat. Dalam maaja itu juo, duo kali maaja ka Amerika. Kampus nomor 3 terbaik dunia, di Hawaii University at Manoa di Honolulu, maaja di pasca sarjana lo malah. Mahasiswanyo S2 jo S3 se nyo, ndak ado S1. Samantaro yang jadi profesornyo tu ndak ado S-nyo doh. Ndak tamaik sekolah rakyat tu ndak ado S-nyo doh. Nah, jadi ambo pakiah langkok, pamain film, panendang saluang, panabuah saluang, pidato adaik, pasilek, malah kalau mamperkenalkan Minangkabau jo silek, jo pidato adaik, itu ambo lah tibo di Bosnia, di Kroasia, di Serbia, Prijepolje, jo Quraish Shihab dulu samo kami ka Istanbul, Turki. Malah sabalun Kopi Rokok Nasi tibo, lai tahu Kopi Rokok Nasi, kaum ibu ka? Atu, Corona. Corona, Kopi Rokok Nasi. Asa lai cukuik itu, itu cucu ambo siko tahu bana tu. Ado cucu ambo siko, cek. Tu ungkunyo nan duduak nan tagalak-galak manih tu. Urang Batu Basa ko. Minantu baliau si Ardi namonyo. Tadi ado Zipa, siko nampak dek awak. Mano Zipa tadi? Oh, di balakang. Oh, jauah balakang. Yalah, tu cucu. Jadi, Ambo di Azerbaijan, sabalun kopi rokok nasi tibo, mandampingi anggota DPR RI dalam misi kabudayaan. Barangkali itu sajo perkenalan singkek awak. Ambo pamain film, lah labiah 23 judul, malah kapatang lah sudah judul baru, ciek lai, tangah 2 bulan nan lampau, di bekas lahar dingin di Limo Kaum, kami syuting, judulnyo bahasa Indonesia, Perempuan Berlumpur-Lumpur. Ndak bisa dialiah, nak gadih balunau-lunau gai, ndak muah nyo lai doh. Ah, tapaso baturuik situ. Lah, itu perkenalan singkek, awak masuak ka nan awak sangajo. Lah awak baco sapotong ayat singkek tadi, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Eh, urang-urang nan beriman, paliaro dirimu jo sanak sudaro kamu dari api narako. Iyo. Iyo bitu. Dek Tuhan Allah, takah itu caronyo. Dek adaik Minangkabau, lain tu caronyo. Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggoan, bawa manurun ka Saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangan, tenggang nagari jan binaso. Lah, kaluak paku nan partamo, sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Ayah, kalau pulang ka rumah kamanakan, galuangi kamanakan jo arato pusako. Itu mangko bantuak itu ukiran kaluak paku di rumah gadang lamo, basangkuik, tapi indak bageseh. Caliak, buliah caliak ka Jorong Duo di Sungai Ang. Ado kaluak paku ko nyo basangkuik, tapi indak bageseh. Demikian halusnyo Minangkabau mamisalkan, mamparbandiangkan, mamisahkan antaro pusako randah jo pusako tinggi. Nyo bageseh, tapi indak basangkuik. Lai ko lah takah itu awak. Tu kajinyo dulu. Kalau indak, ado rubah. Barati indak tadindiang kamanakan di awak. Lai tahu urang Batu Basa ko mambuek samba randang? Lai. Lai pandai mangacau randang tu? Ado urang nan batimbo mangacau randang, santannyo? Hah? Indak. Baa tu? Tulak di tapi, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi. Lai bantuak itu? Lai, alhamdulillah. Lai takah itu kaum ibu jo kami niniak mamak ko. Batulak raiah barundiang ko jan nan ka lamak di awak sorang sajo, indak lo nan ka lamak dek kami doh. Baiyo-iyo mangko elok. Kalau lah tapakai bantuak tu, lah tadindiang dunsanak dari api narako. A sajo nan ka dikakok sajak dari suku saparuik, sampai suku sakaum, sampai ka jorong, sampai ka nagari, batulak raiah barundiang. Sobok galik urang nan ndak punyo ilimu, nan padusi ko galik mamacah. Kutiko lah neneknyo nan manggiluan sawah ko, nyo lah inyo punyo. Ndak, ganggam bauntuak pituahnyo. Hak bapunyo, nan ganggam bauntuak. Kutiko mamak manganggam arato pusako, sawah jo tanah kareh, buliah untuak inyo rasakinyo, hasilnyo, nan lunak. Kutiko awak lo manganggam, baolah padi pulang saranyo, ndak ado masalah doh, tapi kabau jan dijua, karano urang gubalo makan dadiah. Kalau ado mamak ciek-ciek nan cilako tu kasus. Ado lo niniak mamak ko sabahagian lah lindang lah abih arato pusako dinyo. Sabab ado tigo macam urang bagala kini. Nan partamo urang candu bagala. Untuang-untuang di Batu Basa ndak ado. Sudah gala balakek 2 ari awak ka rantau, ka Palembang, ka Jawa, ka ma-ka ma pai marantau. Sudah lakek gala, pintu koto so ndak nyo turunan, kaco je. Abih. Gala tu untuak kampuang, ndak untuak rantau doh. Kok sinco namo tibo di rantau tu, dajon jo nyo urang. Gala tu untuak nagari, untuak mamobaian anak cucu di nagari. Ado urang manarimo gala ko, bara pusako tingga lai, mangkanyo lindang nyo abihan. Ado sakitar 2%, itu urang nan bagala ingin mampaelok kaum tu nyo. Lai ado urang Batu Basa ko nan di panti jompo ndak? Hah? Lai ndak? Alhamdulillah. Sabagai urang Tanah Datar, ambo lah malu jadi urang Tanah Datar kini. Walaupun ambo di Kubu, lai iyo kan Tanah Datar. Baa mangko malu? Urang basuku masuak panti jompo, a suku amak Pili, a suku amak Sikumbang, a suku amak Pisang, a suku Tanjuang. Ndak ado marga dalam panti jompo tu. Apo nan salah? Pangulu sabagai pangayom niniak kamanakannyo nan salah, atau awak nan ndak pandai baradaik kutiko mandidik anak? Kanapo lah gaek awak nyo antaan ka panti jompo? Lai bamalu awak? Kareh bana mah, ndak? Hah? Iyo, kok kareh bawa palunak sini. Lai dah kareh bana. Alhamdulillah. Kalau maraso malu awak, paelok mandidik anak tu. Urang Minang tu mandidik anak sabalun ado, ah, tu nan kaluak paku kacang balimbiang. Tampuruang lenggang-lenggang. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patinggang. Lai kah ayah damatua itu kini ragu ambo? Agak vulgar saketek lai buliah ko. Lai. Ko jo bukti, bukti penelitian. Lai buliah mak agak lapeh-lapeh mangecek. Sababnyo mangaji sarak batilanjang wah, mangaji adaik basisampiang, samo tawak jo pituahnyo. Adi amak, mak bukak kaduo-duonyo lai buliah? Ha, kasaian kan itu. Nan partamo, Sidayat manaliti anggota DPR Sumatera Barat tahun 2023. Ditelitinyo sajak bulan 5 sampai bulan 9. 450 perceraian, 300 ijab kabulnyo di ateh meja. Babaco. Aku gagok mintuo. Lah elok mintuo ko, gagok lo marapulai, calon anak marapulai. Kecek induak-induak nan gata tu, nyo induak-induak nan pacak muncuang. Surek aja di ateh meja bakuah. Wah, surek di ateh meja. Ai Polan, yo ayah, aku nikahkan anak kandungku Siti Fatimah dengan engkau, maharnya seperangkat alat salat tunai. Nan untuak si Polan, aku terima menikahi anak kandung bapak, Siti Fatimah, maharnya seperangkat alat salat tunai. Ai Polan, yo ayah, aku nikahkan anak kandungku Siti Fatimah dengan engkau, maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima menikahi anak kandung bapak Siti Fatimah, maharnya seperangkat alat salat tunai. Kalau bantuak itu nikahnyo anak kamanakan awak, barati sabagai ayah salah di rumah tanggo. Nawaitun kalbu tu ndak ado nan manjawek, kalbu tu muncuang jo mato sajo. Kok main-main awak jo pernikahan, samantaro pernikahan itu hibah bahaso Arabnyo. Al-Quran tu mah, jo sunnah Nabi, siapa yang tidak bersuka kawin, bukan umatku, kecek Tuhan. Amak ndak baco hadis. Maknanyo sabaco. Nawaitun kalbu. Nikah tu ndak main-main. Untuak mampaelok kalahiran supayo anak dipangku kamanakan dibimbiang, salah satunyo sabagai ayah di rumah tanggo, paelok parangai. Ndak bahafal, ndak babaco di ateh meja, ijab kato palapeh kabul tu doh. Dalam kajian ilmu, nan nikah kawin itu, khotbah nikah itu ayah. Ndak pakuah, ndak aku kali. Dek ayah ndak pandai, berwali ka angku kodi sabalun Balando. Sasudah Balando lah banyak urang manuka jo angku kali. Iyo ndak ko? Nan angku kali ko harus lolos amal jo ilmunyo di tangah masarakaik. Samantaro nan jadi saksi nikah tu kini kadang-kadang ndak sambayang. Nyo tokoh masarakaik, nan tantu dinyo manyilau ladang urang tiok pakan. Tangkok kumbang, tangkok kumbang, tangkok japuik, maleh dang sakali ko. Itu nan tantu dek sabagian niniak mamak. Lai ado siko tu? Hah? Bari maaf. Apokoh nak katik indak baguru? Ambo baguru sampai tahun 74. Pakiah Bunsu galanyo laki induak ketek ambo. Kalau pai ambo samo jo inyo ka pulang baguru tu, ah, nyo ambiak tanahnyo pakai tas ciek untuak nasi bungkuih. Ka pulang tanah babao tu, nyo ambiak tanah tapiang. Tibo di rumah, nyo randam tanah tapiang ko, nyo kacau jo aia tu. Nyo basuah badannyo jo itu, kakinyo, mukonyo. Nyo sumbayang. Banyak urang paguru kini, iyo ndak tantu dinyo mano mudiak ko doh. Samantaro kesimpulan kito urang Minang adalah duo kalimah sah adaik. Apobilo lah kito bacokan duo kalimah, baru sah kito baradaik. Apo kalimah nan duo tu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau lah syahadat jo pasti sambayang. Apo nan nyo lakukan lai? Tunjuak luruih kalingkiang pakai. Sambilan kali mambaco tahiyat tu sahari samalam. Untuak sambayang nan limo sajo. Alun masuak tahiyat masjid, alun masuak sagalo macam sunat itu tu. Nan wajib tu sambilan kali manunjuak luruih kalingkiang pakai, balatakan di ateh suduik lutuik. Iyo ndak? Hah? Tu indikasi kalau nyo lah syahadat pasti Islam. Kalau nyo lah Islam pasti sambayang. Kalau lah nyo lah sambayang, nyo ndak pangicuah lai doh. Nan iyo, iyo. Kalau kami laki-laki ko, pai ka ladang, pai ka sawah, nampak sabik urang tajatuah di pamatang. Kalau dahulu papakuan ka batang pinang, ka batang jambak, ka batang bacang. Batinggi lataknyo, supayo si polan tahu, ako sabik si Tan Amir ko, tahu nyo sakali. Eh, sabik jatuah batang tingga sinan. Kini, Allahu alam, dapek sabik di pamatang mungkin babao pulang kini. Awak baagamo tu nan lai mangamalkan Quran. Lah, apo nan ingin amak mukasuik? Kalau ka kawin anak awak nan bujang-bujang bisuak, katiko etong lah sudah, mintak kato panjawek kabul tu ah, buliah dihafal. Ah, itu tangguang jawab mamak tu. Untuak nan ayah nan padusi, mintak kato itu, jan hanyo baapa di meja, ambo raso bisuak tu nyo, anak itu caritonyo. Basobok nawaitun kalbu tu andaknyo. Lai ka mungkin tu? Lah ado nan ka baminantu ko ndak? Hah? Lai. Apo kecekan tu ka laki? Dikecekan. Kato palapeh kabua tu mintak lah, Da. Beko gagok udah, beko rancak diapal sajak kini. Untuak anak bujang baitu lo, ado urang ampek jinih awak imam katik dalam kaum awak sorang-sorang. Lai, ah, kecek ka pangulu. Nyo imbau, "Malin, anak si anu kan lah salasai tonyo, lah putuih, lah batakuak ari." Iyo. Ah, lah bajapuik kato panjawek wayah kabua tu untuaknyo. Kok indak tu tambah ndak bafungsi kami urang ampek jinih ko, ndak lo ado nan ka kami karajoan. Tapi kini kan indak lai. Kalau di kampuang ambo lah putuih dek ayah se kini, antah-antah adaik nan bapakai kini, alah ado lo maso pandekatan, silaturahim namonyo. Datang ayah jo induak ka rumah nan jantan, atau datang ayah jo induak ka rumah nan padusi. Lah banyak sudah baagiahan ka kami niniak mamak ko. Alah mulai lu di siko tu. Hah? Alah, andeh. Ayolah kau tumbuah parah itu. Lah banyak sudah. Lah. Awak naiak step kuliah. Pado satu kali ambo pai ka Kinali, ambo diundang bacaramah adaik ko di Talakmau namonyo. Tapi pagi, laloklah ambo di Simpang Ampek Kinali tu ah, ado hotel murah situ, Hotel Melati lah. Tibo ambo di ateh, arah ka Kajai, urang rami di jalan. Bacakak anak jo anak lah tingkat SMP. Anak nan dari ateh lah pakai karek kayu sapanjang bawah. Anak nan dari bawah lah batu lo nan dipaciknyo sagadang bacang. Ayah nan dari, induak lah samo turun, alah induak lo nan bapacaran. Barangkali induak-induak di Kinali tu, samo jo induak-induak siko nyo. Samo mukasuik apo, pacaran ko bantuak kami basambah kato. Takah itu urang sinan, alah abih dek akak tu, aden lo lai. Lai takah itu awak pidato adaik siko. Hah? Lah sampai di angku? Ndak, ndak baitu. Ah, urang pacaran sinan takah itu lah mah. Lah sampai di akak? Turun ayah dari bawah, turun lo ayah nan paja ko dari ateh. Ayah nan dari bawah ko, andeh, tarumik mau manyabuik, indak baa sabuik salah. Manggaregak-garegak nan pakai palakak ko. Awang yo mada nah, sajak saisuak ang mada di nagari. Antah ndak babismillah, antah buek ang bagai. Dek ndak sanang ati ambo, ambo tibo di Padang, ambo buek angket 40. 40 alai, ambo lapeh ka mahasiswa ambo ampek urang, 10-10 urang. 10-10 ciek urang. Tolong agiahan ka laki-laki nan lah babini, baumua 40 sampai 50. Apo angketnyo? Siapa yang berwudu? Siapa yang membaca Assalamualaikum? Siapa yang membaca Bismillah dan doa? Siapa yang berniat dalam hati? Lai tahu kaum ibu? Strip se jaweknyo sadonyo, ndak ado nan manjawek lai surang lah je. Ka baa lah bantuak anak? Sadang mambuek anak se ndak babismillah doh, nikah kabul itu halal, kok dibuek manjadi haram? Dibuka stek, ndak baa ko? Lai aman ambo ko? Hah? Ha. Mambuek anak se ndak babismillah. Labiah parah di Alahan Panjang, sabulan nan lampau lai ambo ka Alahan Panjang. Di kami nan tantu Solok Muaro Labuah sajo, Mak. Apo tu Solok Muaro Labuah? Duo manjalang lalok, ciek sudah subuah. Co rasoan diri awak surang-surang. Sia nan lai mandoa awak manarimo laki di tampek tidua? Janganlah ka galak se. Co rasoan, laikah mandoa kito mananti laki di tampek tidua tu? Kalau zaman Rasulullah, pakai assalamualaikum. Kalau si Khadijah Aisyah, atau Aisyah lah dalam biliak, Nabi manyingkokan kain tu, "Assalamualaikum ya Babu Rahman." Manjawek si Khadijah atau Aisyah, "Waalaikumsalam ya Sayyidina Amin." Kalau di malam partamo bana, jo urang baraki tu, pakai cium ubun-ubun tu, balapehan angok dari iduang ka ubun-ubun si Aisyah. Itu babunuzuaknyo, itu riwayat Nabi. Kok di awak untuak bacampua, so ndak talaki bauduak ge tu. Guru ambo lah bailui di Batipuah. Matinyo di ateh. Sebaik-baiknya menghampiri istri itu, nak, kamu setelah salat Isya, karena kamu lagi berwudu. Apakah salah kami sajo? Secara diam-diam, angket nan samo ko, oh, ya Allah. Bajalan, ndak baa doh. Tolong isi celengan, ya. Ya. Lai pernah ka Bukittinggi mancaliak baruak jo harimau? Lai, bara kanai? Dewasa kanai 25 ribu kan? Anak-anak 15. Ya. Mancaliak baruak jo harimau kanai 25 ribu. Mancaliak Mak Katik kamari jo manarimo kaji sangenek, bara basadakah. Kalau ndak, randah martabat Mak Katik pado baruak. Iyo itu, ko. Tu randah awak, sadang mancaliak baruak se, hanyo bayia 25 ribu. Babali lo kacang sabungkuih. Mandanga Mak Katik mangaji kini, 2000 sadakah deh. Ampa nan tabuan, antah kalau sadang bansaik urang Batu Basa kini, ndak pulo dapek dek mah. Lah, awak taruih kaji awak, biaso lah itu, tu intermezzo namonyo. Tu galemenyo di ambo, ndak lo sabananyo, nan ma nan tabawo salah tinggaan. Jan bawo lo pitih pulang baliak kalau lah dibawo kamari gitu. Lah. Banyak nagari pelok di awak lai, kan ambo balakang tadi. Sadapek-dapeknyo, rasoan diri awak laki-laki, rasoan diri awak nan padusi. Lah sampai di ma kato nan indak ado rumus dalam Al-Quran, halal bil halal itu kito pakai. Nan halal itu dibuek akan manjadi labiah halal andaknyo, itu definisinyo halal bihalal. Samantaro nan dilakukan banyak orang hari ini, nan halal sahalal-halalnyo tu dibuek manjadi haram, kutiko malakukannyo ndak takana dinyo ciek lah je. Mancaliak pintu tabukak, nyo lah maambuih sakian. Apokoh laki-laki se nan amak taliti, disuruah mahasiswa tadi. Indak. Secara diam-diam, anak mahasiswa amak ko nyo buek lo tanyo untuak induak-induak nan lah baumua 50. Dari 100 pertanyaan, baduo nan lai maisinyo, lai berbismillah. Nan labiah banyak berbismillah tu, hanya di malam pertama saat bujang jo gadih. Anak parah iduik tu, ah. Ka bantuak sia anak lahia. Apakah paralu juo awak mandoa minta anak salehah, saleh salehah, muslim muslimah, Pak? Kok mangarajonyo ndak ado ka takana itu saketek lah jo. Ah, tujuan amak mangecek itu, kok anak awak ado nan ka balaki, nan bujang ado ka babini, pasampai ko ka inyo. Nah, lah tarjadi ko baa, tompang jo doa, lai pandoa awak siko urang ka paso gai. Tompang jo doa. Kok ado pargaulan anak cucu ambo, ko bilang, "Ustaz, lah salapan anak ambo nan kalua, baranam nan ka dalam, lah 14 cucu ambo nan kawin." Kok ado nikah kawinnyo ndak elok jo tu nah lah. Pargaulannyo suami istri ndak elok jo tu nah lah. Tolong minta jo doa. Ndak ado kajinyo nan baru itu lai tu. Pamintaan jo doa. Antah kalau induak-induak ko ndak lo manding ba urang mandoa lai tu, ndak dapek dek ambo lai tu. Kalau lai ndak pilik-pilik amek induak-induak ko, pastinyo maundang mandoa urang ka paso ndak. Jadi, dipasampai. Kalau itu dilakukan, nikah kawinnyo lai di ateh, indak di ateh meja, lai dalam atinyo, bergaul dengan suami istri, lai tapakai tamakninahnyo, tingga ndak bara kaji awak deh. Ah, kaji lai, lai ado bidan siko. Nan hadir kini ko ado bidan ndak? Ndak ado doh. Minta izin mangarek pusek tu. Bidan kini ndak paminta izin, iko guru ambo Buya Hamka tahun 76. Mestinyo mangarek pusek anak tu minta izin. Apo namonyo pangarekan pusek anak siko? Kakak atau sudaro? Hah? Kakak. Urang dipisahan jo kakaknyo tanpa mangecek. Bodoh ndak? Badoso ndak? Kalau doanyo, ado dek Mak. Kalau ado bidan beko, minta ka Amak. Amak kato pamutuih pusek anak tu, Mak, ado. Lai Amak simpan dalam HP, insya Allah tasimpan masih. Barakali istighfarnyo, barakali salawatnyo, sagalo macamnyo ado. Ndak sumarang-sumarang sajo mangarek pusek anak. Nan labiah parah, di ma ka dikarek pusek tu, bidan ndak paralu dinyo. Di pangka pusek anak tu, kalau nan gaek-gaek, ado amak-amak nan lah gaek-gaek ko, tahu ndak ado warna di dalam? Kuniang, sirah, hitam, bajalan-jalan lambek-lambek. Lai pernah bacaliak? Indak lah doh, ini, iyo lah, mano tu pasal. Di pangka pusek anak tu ado tigo warna balari-lari kalua masuak, masuak paruiknyo kadang-kadang kalua. Sabalun dilacik buhua tu, kuniang, sirah, hitam, itu asa marawa di Minangkabau. Kalau takarek pusek anak di wakatu nan kuniang kalua, anak rembang taliawan. Baiak padusi, baiak laki-laki, rembang taliawan. Tagak ka tapi nyo bamanuang, tagak ka tangah nyo managun. Ati di tanai-tanai awan, pangana di ateh langik ijau. Lah rintang jo agak-agak, lah rigo, lah gilo jo angan-angan. Agak-agak katonyo duto, angan-angan katonyo bohong. Cadiak malam binguang siang. Kalau tibo di anak bujang, lah pukua 2 laloknyo, jago lalok tangah hari. Itulah rintang jo agak-agak tu, kuniang karek puseknyo. Ado nan agak nakal, anak mudo awak siko. Lai, sirah karek puseknyo. Awak kalau karek pusek di nan sirah tu, ah, kecek gadang timbangan kurang, nan di inyo sagalo iyo, nan di urang sagalo bukan. Mako kareklah pusek anak di warna hitam. Itu nan lambang agamo. Barangkali kami nan arah kamari ko, kateh ko mungkin pernah mangenal si Siri tukang saluang. Lah mati nyo. ko mati dulu pado taun ko. Ambo pai ka rumahnyo taun 90 sekian, bininyo sadang hamil barek. Sini, di ma pareso urang rumah kan? Lai Pek Ten tu, di ma Pek Ten? Lai dakek bidan, ndak bara jauah dari siko. Ai, malah tokean kecek ambo. Mangarik. Kito pakai ilmu Tok Kondo. Mangecek dahulu manggarai pusek ko ka salah sorang dunsanak kaluarga nan ado maunian urang nan sadang baranak. Kok ado laki, kok ado mintuo, kok ado sagalo macam. Eh, iyo, aneh. Nan tapikia. Bidan, kalau siko anak den lahia bisuak, sabalun pusek dikarek, mintak izin dulu yo ka salah sorang kaluarga den nan ado siko. Jadi, Wan, kalau dapek nantian warna itam kalua, karek pusek anak den, yo. Jadi, Wan, duo tu sajo lakukannyo. Apo nan tarjadi? Lah mati si, sabalun si Siri mati tu, 5 taun di rumah ambo di Padang, bini ambo batanak makan untuaknyo siang ari malam. Ndak pandai sumbayang sarakaat alah je. Ndak tantu dinyo modok mudiak ko. Lah baumua 9 taun anaknyo. Ya, sumbayang lah, ya. Urang lah gadang lo, malu urang jo urang kawan-kawan, ayah ndak sumbayang. Mambana anaknyo nan bakarek pusek di itam tadi manyuruah ayahnyo sumbayang. Alai bisa iko dikambang ka bidan-bidan tu. Kok ado anak awak ka baranak, kecek ka nyo. Lai bisa? Hah? Kalau indak tu indak jo ka barubah dah. Untuang-untuang lahia urang pintar baliak, lahia Tan Malaka, lahia Agus Salim, lahia Pak Atta, lahia Buya Hamka, lahia urang hebat-hebat tu baliak. Urang hebat-hebat tu iyo nan santiang. Pendidikan rumah tanggonyo santiang. Ambo sampai 3 taun ambo main di Tanjuang Alam, Batu Ampar. Pak Atta tu hanyo sato main tapak lele. Urang nan sato main tapak lele pasti jujur, lah gadang. Kalau tapak lele tu kutiko buahnyo miring, kan dilokok jo pinggalan ndak? Maetoknyo baa? Ko panggalannyo, maetoknyo kan sapanjang tungkek. Urang nan tukang maliang, nan tukang korupsi, baa nyo maetong ko yo? Satu, duo, tigo, ampek, ka lakang taruih. Bibit-bibit pangicuah tu lah ado awak bao sajak lahia malalui pangarekan pusek tadi, banamonyo uli bari katuban darah. Ko kaji awak siko sisuak ko, nan uli bari katuban darah ko ndak? Sampai ka Galo Gandang kan. Ado lo di Galo Gandang tu Puti Tiga Darah sisuak. Jadi minta izin mangarek pusek tu. Jan sumbarang-sumbarang karek se. Taruih salasai karek pusek, di ma tingganyo lai, Mak? Urang induak-induak kini pangicuah anak. Apo pangicuahnyo? Anak manangih dalam buaian, kakinyo bapilin. Iyo ndak? Anak manangih dalam buaian, baduangnyo basah. Iyo. Itu. Iyo, maangguak se malu. Alun makan lai. Hah? Kok alun makan sajo lai ko ndak? Ndak tarangkek, ndak tarangkek kecek lai tu. Kini, dek induak-induak kini, ibu-ibu muda tu, nan takah iko adiak manangih, buaian teksi, nyo gilo jo gadget induaknyo. Kain kariang dimintak anak, buaian diagiah. Kaki anak bapilin mintak minyak kayu putiah anak, dibuaian diagiah. Tiok ari anak ko dikicuah dek amainyo. Tiok ari anak ko dikicuah dek mandenyo. Dek mami, dek mama. Iyo ndak? Nan paliang parah, nan banyak baredar di YouTube tu. Bakaja anak ka laman jo piriang tadah, piriang ketek. Anak lah pandai makan, "Suap nasi sayang, suap nasi." "Ka ma kamu tu, balari-lari juga nak, nanti balabu kamu." Jan galak-galak. Ambo ambiak hadis dari Profesor Yulizar Yunus, UIN Padang, seandainyo terminum aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan karano haram. Ado induak-induak nan indak bapandidikan, nan karancak-rancakan, nan gilo jo gadget se, anaknyo jo aja makan bajalan sajak ketek. Buliahkah ada makhluk yang makan bajalan? Lai. Nan makan bajalan tu nyo balakangi, nyo di ujuang ago, mambalakang nyo ka langik, kakinyo ampek tu, kalau itu iyo bajalan sajo kan. Tapi kalau bajujuang jo langik ko lai, baduduak makan ko basimanih. Apo lai anak gadih-gadih tangguang kini di Pasar Simabua, dakek simpang ka rumah Mak Ipin Tuah. Lai tahu Mak Tuah nan dakek ruang galeh kacang tu ah. Anak gadih, nyo bali jaguang, nyo karek duo jo kawannyo. Ah, nyo kumbah-kumbah sapanjang jalan jo Honda. Apakah itu pendidikan makan bajalan? Kok diaja sajak ketek? Kok tibo di laki-laki, parah makan bajalan tu. Mamotor jo Honda nyo suok kida sajo lah, jaleh sasampik ko, hanyo rodak-rodak sajo, itu tando makan bajalan dek induak tu. Buliah dipareso. Tak bantuak itu doh. Ambo sia, walakak talingo ambo ko diganti abah mah. Sudah main kalereng, lari ka rumah. Ado meja kurang pado konyo. Ado galeh talatak di sangku kayu. Ado cerek, ambo ambiak galeh. Sadang tagak tu ambo pikua, tak! Undi, adi lai ganti urang gaek, iyo walakak tigo siko. Anjiang, nyo panjiang ambo di ayah ambo. Kurang aja, tagak ambo minum. Duduak! Mahayak ambo ka lantai. Nan makan, nan minum tagak tu nan bakaki ampek, nah. Ndak bajujuang dek awak, kaki awak duo ko, nah. Bajujuang langik dek awak. Alah ado cucu awak nan makan bajalan dek amak-amaknyo, anak-anak awak nan baru ko. Alah tagah alah lai. Kana maso saisuak, sajak makan pisang bakukuik anak, kalau di rumah, baunjua ko ndak balatak nan elok-elok ndak. Kalau bamakan kalua, laikah urang saisuak makan ka laman lai, tapi dalam garobak di suyuak rumah nan itu. Kok bateras rumah, abak roda ampek garobak ko bajarajak, rodanyo kayu dulunyo. Ah, lah balalokan anak sinan, ah, sinan nyo makan. Bakukuikan pisang makan dalam garobak. Apo mukasuiknyo pandidikan urang saisuak? Takah tu Pak Hatta tu, Buya Hamka tu. Sajak ketek lah dikuruang jo aturan. Kalau nyo lah pandai mamanjek-manjek, kok jantannyo, itu pintu bahampang lai. Babuek jarajaknyo, jan mamalintang. Kalau mamalintang, rapek kayunyo andaknyo. Tasalek kakinyo, nyo lah manjek-manjek tu. Lah ado aturan dibuek untuak anak. Itu filosofi dalam pendidikan anak. Ko dek lai ado babarapo nan bujang-bujang nampak di bos ko. Supayo nyo kok nan alah, tantu lah nyo kecek ka bininyo bisuak lai nah. Kalau nan alun, tantu kok barumah nyo tantu, kok buliah rasaki, tantu nyo kecekan. Ndak buliah makan anak bajalan tu. Nan bajalan tu bakaki ampek. Taun 76 ambo diaja Buya Hamka. Lah, pelok lah leh. Jan dikicuah jo anak. Anak manangih mintak kain kariang, bagian buaya. Sabab kecek Ristawardi, kawan ambo, bajampak lo nyo sangeneh. Anak kalau, induak kalau kayo, anak jadi rajo. Ayah jo induak kalau kayo, anak jadi rajo. Kalau anak kayo, nan induak jo ayah jadi babu. Iko ari kini ko, kondisi ari kini. Induaknyo disuruah mangasuah anaknyo, nyo lintang jo gadget. Ayahnyo disuruah mamacik cucunyo, nyo lintang jo gadget. Kok lai maambiak lado kan nyo ka parak, alhamdulillah jo lah. Pacik lah dapek santa, Pak, anak, Pak, ari ka maambiak lado ka parak, jadi jo lah. Kok indak? Ha. Nyo jo gadget. Iko paralu kito samparono baliak. Diulang-ulang baliak supayo makna dari "Qu anfusakum wa ahlikum nara" tu balaku di awak. Iyo tapaliaro dunsanak awak dari api narako, karib karabat awak dari api narako, WTS awak dari api narako. Ndak ka lamo awak nampak tu. Lah mulai guok nampak dek awak. Lah banyak nan mangango. Pukua 9 alun ari lah mangango se. Sambayang se alun awak lai. Awak pending sambayang atau awak taruih dulu? Hah? Taruih. Alhamdulillah, sapandapek. Sapandapek mah. Lah, baa mangko bitu? Awak sasamo urang Muhammadiyah banyo. Tapi urang Muhammadiyah nan keren tu, kalau lah badatiak masuak wakatu nyo sambayang inyo andaknyo. Di ayah ambo indak. Dari anak murid dari Tuanku Syekh Muaro Sasak indak takah itu tu. Jan mambari beban pamikiran untuak urang, kalau urang balapai sambayang. Ah, sabanta yo, Mak, Mak, ambo sambayang ciek dulu. Kaji tambuah. Bapikia ndak awak doh lakak? Ndak buliah. Salasaian iko dulu. Lah, lai sapakaik? Ai, alhamdulillah, tapi walaupun sakian minit, baru ambo bayia je lah, iyo kan, tadi. Hah? Si Kanti apo lah mati, ya? Atau Endah Kayo lah mati, ya? Hah? Lah, ya? Datuak Kalekak kalau di kami sisuak. Yo karajo di KLK di Padang Panjang, kan? Eh, tu Endah, ya. Awak taruihan. Cubo ambo uji jo adaik sinan. Tadi alun, tadi intro dulu tu. Adaik ampek. Kalau tanya jawab, beko buliah pasai awak, dibuek ka lawang ciek lai. Kan alah ado ka lawang tadi tu, ah. Ah, baliak-baliak sajolah ka lawang tu, kok ka batanyo. Ambo buek ka lawang ciek lai. Adaik ampek. Adaik nan sabana adaik, ya, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaik. Iyo bitu? Iyo. Sapakaik awak. Asa adaik nan ampek ko apo? Dari ma datangnyo? Nan sabana adaik ko datangnyo dari ayat Tuhan. Nan kaduo asalnyo dari adaik sabatang panjang. Nan katigo adaik salingka nagari. Nan kaampek adaik sapanjang jalan. Nan ayat Tuhan tabagi duo. Kaji awak di masjid, ado ayat Tuhan tu banamo kawiyah jo kauniyah. Nan ciek kitab Allah, sabalun disusun oleh Utsman bin Affan, namonyo Qara'a, alun Al-Quranul Karim lai. Nan ciek Alam Takambang Jadi Guru. Nan Alam Takambang Jadi Guru tu sajak dari Habil jo Qabil ketika disuruah kawin silang. Adiak nan sapalulusan jo si Habil, putiahnyo putiah kuali. Nan sapalulusan jo si Habil, putiahnyo putiah mingkuang mandi pagi. Jadinyo ndak namuah baganti pasangan tu. Dek karano nan ciek rancak, nan ciek itam kalek. Ruponyo awak ko lah pamiliah jo sajak dari anak Nabi Adam. Nah, jan rasan lo ati ka kami lai. Lah wari sajak dari Nabi Adam ko. Kalau padusi ko bantuak sarabi kanai kuah mukonyo paginyo, indak lo katuju dek kami tu, bitu. Iyo ndak? Kan ado urang padusi ko nan bantuak sarabi kanai kuah. Mulah mambuduik so tak subuah jo lalok tu, antah-antah nan dibuduiknyo. Indak lo katuju dek kami tu doh. Dek ndak namuahnyo kawin silang, bacakak, mati sorang. Dek nan iduik nyo pikua mayik ko 3 ari 3 malam. Ari nan katigo kalua malo, busuak, balatakan bangkai ka muko, manyanda ka batang korma, bakipehlah paluah ko. Sadang mangipeh-ngipeh paluah, fa'lam lima yurid, datang gagak duo ikua, bacakak dakek bangkai nan tagolek ko. Dek gagak, bacakak lo nyo sinan, tigo kali jurus, mati lo sikua. Dek gagak nan iduik, dakek bangkai nan tagolek tu bana. Nyo kakeh kasiak jo kukunyo, nan kareh dicotoknyo. Sakiro tabanam dunsanaknyo, nyo bae patiang balakang. Patiang silek kumango tu, tajarambok ka bawah sakali. Atau patiang silek tuo Pariangan. Masuak nyo tutuik lah sakali. Itulah caro mangubuan urang nan partamo. Tampak dek anak Nabi Adam, oh, bantuak iko caronyo. Nyo ambiak palapah korma, nyo timbo lo kasiak ko. Sakiro tabanam dunsanaknyo, nyo banam lo ka dalam. Alun ado timur jo barat, utara salatan lai. Itu nan adaik alam takambang jadi guru namonyo. Manjadi induak pitua di awak di Minangkabau ko. Falsafah nan paliang tinggi di awak ko adolah alam takambang jadi guru. Kalau kami lah gaek-gaek ko, tasintak sudah sumbayang subuah atau baliak di surau subuah, cubadak ko acok kami angekan ko. Iyo nak? Babao lalok salayang lai sudah tibo di rumah tu. Kalau di ambo, iyo. Iyo lai babao lalok salayang. Manggaliak pukua 8, mancaliak ka pintu, dek jalan lah rancak ko nampak urang tacilapak mamijak kulik pisang. Bisuak nampak lo kulik pisang di awak, namuah awak mamijak? Ha, tu nan alam takambang jadi guru. Untuak dipakai jo untuak indak dipakai. Nan adaik sabana adaik tu Al-Quran. Baso basi, laku parangai, pi'i kurenah, raso pareso, akhlak, budi pekerti, sopan santun, itu manuruik Al-Quran harus awak pakai. Setelah parjanjian Bukik Marapalam, mako kalua pituanyo, sarak mangato, adat mamakai. Apo pun nan dikatokan sarak harus dipakai oleh urang baradat. Yakin? Lai yakin? Al-Quran. Kemudian ado adaik sabatang panjang. Adaik nan sabatang panjang ko untuak saluruah caro di Minangkabau ko, itu barangkek dari adaik sabatang panjang. Caro manga, caro maminang, caro manjapuik marapulai, caro batagak rumah, caro pidato ka makan, caro ka minum, sasuai jo pituahnyo. Jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Rong Panjang. Tapi di Balai Rong Panjang, tapi mastinyo basabuik di Pariangan. Tampeknyo tu di Balai Rong Panjang. Di nagari awak ko adaik jo urang disusun ko, nan adaik sabatang panjang tu. Lah, untuak caro-caro, di bawah adaik sabatang panjang tu kan lah ado caro maminang. Nan dibawo dalam maminang sagalo macam, baru hukumnyo adaik salingka nagari. Diduduakan iko dulu. Manuruik adaik sabatang panjang, palaminan itu pakaian rumah. Dahulu urang baralek di rumah gadang, kini urang baralek di jalan gadang. Kok untuang alun sampai ka Batu Basa lai. Ha? Lah tambek urang lalu, kecek urang gaek. Di ambo ndak itu nan jadi masalah doh. Bararti raso pareso ndak jalan di awak lai. Wakatu angku kawin sari, lah bapakai tenda jo? Ndak. Ha. Amak kawin tahun 75, ndak ado tenda doh. A nan ado, pai amak ka sabalah. Piak. Yo, Tek, rumah kau ka mak, ka pakai yo. Untuak urang padusi makan, pai ka bawah ciek lai. Rumah etek ka mau pakai untuak urang laki-laki makan. Ndak takah itu awak saisuak. Bararti urang saisuak tu ringan muncuang. Bapakai rumah urang suok kida. Kini baraleklah di Jalan Gadang. Baa mangko di Jalan Gadang? Karano lah diaja anak makan jak ketek, akhianyo sabagian kami ko lah amuah lo makan bajalan. Kalau baralek, kursi 100 paliang banyaknyo. Pukua 12 sampai pukua 2 tu alek baundang tangah 2000. Makan tagak ndak kami sabagian? Hah? Kok dipabia dek ulama? Sajaleh-jalehnyo bakecekan, kalau dahulu 3 minggu atau 2 minggu sabalum baralek kan barapek rumah tanggo namonyo. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikako. Mako baiasi rumah nan gadang, takandak tabia di dindiang, tabia suto panjariang lawah, batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang. Talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cindai kuniang. Di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Basuji jo banang ameh, baturau jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan, camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adat jo pusako, itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Sajaleh-jalehnyo dalam adaik sabatang panjang pakaian rumah. Dek kadalang-dalangan induak-induak bundo kanduang di kampuang ambo lah nyo aliah ka laman kini. Untuang-untuang alun sampai siko lai. Hah? Eh, yalah. Tambah cair. Lai bajapuik marapulai siko. Kama nyo dijapuik, suduik rumahnyo di alaman, di ateh pentas. Hah? Lai baanta jo anak daro, lai. Tapi taksiran ambo siko urang maanta anak daro, ndak ado nan bapituah lai. Lai ado mangecek bundo kanduang ko kini maanta anak daro? Ndak ado lai kan? Sadang di kampuang ambo ndak lo ado lai doh. Kalau dahulu, nan ambo caliak, nenek ambo jadi bundo kanduang, pakai o kakak makanlah siriah, siriahnyo udang tampuak ari, tampuak nan bagai kukuan, lam tagurabak gagak kainggok. Lantiak bak alang manari, jilongak gagak alang tiuang ka tabang, gagangnyo jawek bajawek, dahanyo malingka alang. Bamusim dalam karatuih, batahun dalam pagulungan. Niaik mukasuik nak jo lapeh, kandak gagak diunjuakan. Takah itu urang maanta anak daro saisuak, pakai bundo kanduang maanta. Kalau di kami namonyo sabahagian urang manyabuik tuo alek. Urang padusi tu ado nan batuo di nagari tu ciek-ciek dah. Ha, tu anyo tu. Nan manjaweknyo tuo alek lo tu. Tapi pasti dalam paruik pangulunyo, ndak buliah sumbarang urang tu. Anak laki-laki bantuak tu lo. Baanta lo. Bajapuik, datang urang sumando bajapuik. Kama jo dijapuik, suduik rumahnyo di alaman. Ambo di Padang lah duo kali jadi niniak mamak rental. Iyo, di Padang ndak oto se barental kini lai tu. Mamak lah dirental juo dek urang. Tu ka baa lai, batambah karajo awak ciek lai tu. Jadi niniak mamak rental. Kateh lah manggatik, kateh lah, kateh mah. Caliak ka muko ndak ado palaminan, caliak ka suok ndak ado, kamari ndak ado. Ambo lapeh rundiang sarang tagak. Ndak baitu doh niniak mamak, ayah jo bundo. Kami ko nan sabondong lalu satampuah suruik, dilapeh niniak jo mamak, pai manjapuik marapulai. Jan siang babih ari, lapeh lalai kecek. Oh, batua Mak Katik, baradaiklah Mak Katik stek. Tasirok darah ambo. Ambo sabananyo ingin manaiakkan gulonyo, supayo gulo ambo naiak lo ka baitu. Lai ko adaik ka samo dipakai ko, limbago ka samo kito tuang. Eh, tantu lai, dalam baradaik awak harus baradaik Mak Katik. Alhamdulillah, pindahan palaminan ka suduik rumah. Ndak lo baradaik urang manantiak siko nah tu pulang lai, ko ndak ko japuik marapulai ko taanti. Nyo kaja ambo nyo paluanyo. Kami lapeh marapulai Mak Katik. Ko talepon lah tiok sabanta manariang. Alah ambo cubo duo kali. Kini kalau di Padang ndak amuah ambo nyapuik marapulai lai. Lah takah itu se namonyo. Dapek nan jadi niniak mamak rental, ndak lo arok di pitih ko lo awak dah. Ah, ndak talok dah boleh. Ka makan manyanduak sorang tu, ah, ndak talok dah. Awak ka nyabuik mempelai, suruahnyo makan ka bawah tenda. Ndeh, ndeh. Kalau di kampuang awak manjapuik marapulai, walaupun palaminan lah di alaman, kan lai duduak jo baru nak. Lai. Ado tabia. Kakurangnyo ciek palaminan sajo. Ko kalau di Padang ndak, sudah marapulai jo lapeh awak, ah, makan lu baketek, suruahnyo pai nyaduak nasi, sorang-sorang ka bawah tenda. Haram kok mamakan tu. Prasmanan. Ambo ndak ka namuah makan salang bajalan-jalan tu doh. Nah, kito ansua-ansua lah mambaik. Ado wali siko. Mapak wali tadi? Ah, lain. Nan alah mancubo mangamati itu, ado salah satu nagari di Muaro Labuah. Setelah ambo baco nan tadi ko, ruponyo dek wali nagari, situ kayu kan agak murah. Nyo pasan kayu 3 meter panjangnyo, ciek tenda tu nan bagian ka muko sakali dilampoknyo. Dibuek pentas 40 senti tingginyo, sapalungkahan. Di lantai bantuak gulang-gulang di awak, dikambang lapiak parmanadi, nyo tambah lo meja ampek papan gadangnyo. Pakai saparah makan juo, di ateh meja tu lah, meja osin, tapi panjang sapanjang 6 meter tu. Di ateh itulah urang laki-laki duduak. Asa bakupiah tibo, malu awak di bawah ko, angku-angku kato lah, bialah anak-anak se di bawah. Alah ka rancak jo sagini. Disikapi oleh wali nagari, nan masarakaik nan punyo hajat tabayia 300. Bukak pasang 100, 100, tambah siap bali minyak oto 100. Pantah papan ko. Asalnyo dari BUMNAK, Badan Usaha Milik Nagari. Lai hebat jo urang saketek. Pado awak tu, kalau di awak alun barubah lai doh. Labiah parah Solok lai. Kalau Solok di zaman Gus Mual tu, ah, di ateh rumah gadang makan maambiak sorang-sorang. Ambo samo jo Gus Mual, iyo ndak namuah ambo makan doh. Naiak kati kami ka ateh rumah gadang, pintu ka dapua tu, suok kida lah ado idangan. Langsuang, langsuang sakali, Pak, langsuang sakali, Mak Katik. Indak angek nah, baru mandaki janjang, ambo duduak sabanta tu. Duduak ambo. Dek Gus Mual, Bupati Solok, nyo iriangan ambo duduak. Lah parah nah alek urang di kinari ko, takah iko caro baradaik siko ko, Pak. Di ateh rumah gadang, awak makan ka baambiak sorang-sorang. Lah parah nah alek siko ko. Nyo WA dek Gus Mual ko, ka rumah anak buahnyo nan baju-baju kuniang-kuniang, padusi ko, nan bantuak pagawai ko. Nyo tolong dek si pangka. Nyo ambiak sagalo saketek, nyo duduakan kami. Baidang kami jadi. Ambo ndak makan. Iko kajian awak basamo. Lah, tatingga tadi sagini. Kalau dapek ijab kabul itu, anak gadih awak sadang barasiah, ya. Indikasinyo urang padusi kalau datang bulan ijab kabulnyo, indikasinyo bacakak sakali 3 ari, kok ndak iduik marak-marit. Kalau lai pagawai bana nyo cakak, sakali 3 ari manih cakak tu dinyo. Tanyoan ka nenek awak kalau lai iduik, di zaman nenek tu anaknyo sadang manyapu mandeh awak, ado Al-Quran di lantai. Tahu nyo anaknyo datang bulan. Eh, jan kau pindah lo Al-Quran tu, bia amak pindah. Nyo takah itu sisuak. Sadangkan mamindah Al-Quran se ndak bisa, anak gadih sadang baranti sumbayang doh. Kini dek Pak Kua, kini antah kurang ilimunyo, antah baa, apo nikahan jo anak tu mah. Dek karano alasannyo perempuan berwakil buliah. Jadi, kalau ado anak awak ka kawin inggo ko kateh, anak WTS, warga tetangga sebelah,